Joto no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe. Bo lama kaso thing yo EM Bromnang Boboranjan Reang bung pho no phai ye mai yag saphi, akhe kau rao pho no kaham kaham sa ye khuinang ha. Sir, tini oro Monumonpur yo oro lama kaso thing yo phai ye visit khe phai ye, bekhe report mai hala sa, abo no sa sa. Tini yo chung, ang boro visit khe phaimo khe, ang no ri ha je boro je hunger strike 24 hours, non returning, non accepted returning. Mane jara return extremist ong ye ek somoi yo peacefully brang return khe pai ha, government officially brang no abo no matang ri ye no return khe pai ha, arpho brang no accept khe yang ha. Ya bo khe brang ni sujug subida je mai ma, abo rao mai ya ong thanai rao bonchito ongnai brouh, abo dol no non accepted return. Are hing ye brang keha songothon kha ye boro Monumonpur road wo last year si yo brang boro phai ye, state government bai salai ye no, brang no ro area wo tong di nai ye, brang ro phailai ye no tonglai. Khe tonglaimo ni poro sorkar ni hoite kuno bebosta lamo kroi tin jora chung nuh ha. Khe abo problem no uchih highlight khe ni baoh ye, sorkar ni nojor wo tinang nai baoh ye, brang uchih tini yo, brang boro hunger strike suru khe ha, 24 hours ni baoh ye, bo Monumonpur road, bo zaga wo no. Khe abo no brang ni somosa rao no bchi nai baoh ye, ang no kabo khe ang pho no phai ye nai khe ha. Thik no brang ni somosa boi no, je brang asuh bosor kosto kolongko khe ye, brang matang ye sorkar bai salai ye, sorkar boro no tuinai hing ye kau ripaimo, er pore sorkar yakgu wo bo no, brouh jokhon ro tongphaipaimo ni poro khe, kuno bebosta lamo kroi, borsa lai thanng ha. Aro bai brang pho no sathai klai thanng ha je sorkar boro asuh khe ro se tonglai sdi hing ye sapai phi ye, 1200, 1250 family no ro se tonglai nai hing ye jai khe sapaimo ni poro kuno sorkar matang bebosta la ya. Tin jora wo na current tong ro, na tui tong ou, na kuno bebosta kroi. Ang bai brang pho no abo ni bikhouh wo brang tini yo brang sorkar no uchih tre waiha, brang ni khunju wo souh ri nai bai ye brang ro achouhlai ha. Khe ang pho no bo no nai ye brang no pho lih khe ma tong ha je borsa brekhe tongphi ha. Basuh blung rao wo nouhsa steh ha khe, basuh blung tuhma rao wo thamphoi ma bibhinno tui kroi, ma kroi, bibhinno somosya, current kroi. Brouh to basuh tongphla khamphla wo tongnai khe to current fan tong ye se tongmai rao tong zaga wo. Wa khe tonglai phi tong, brekhe tongphi ha, abo le nischoi as a human being ang abo no observe khe ha, khe sorkar no pho no ang koi nai je bo daiphroiphroi phroi bo problem no solve khe nai thou, jate as brouh ni hisabe yo manobik je matang ni hisabe yo, dristibhongi yo, jate brang no kaham khe resettlement khe ri ye, brang ni demand rao no fulfill khe ri ye, brao no pho, mane jibon, mane peacefully life, jibon brang santi babe tongmai man bai ye in future, brang ni generation, brang ni bsa tui pho kaham khe tongmai man bai ye, brang no bo bebosta daiphroiphroi ye khe nai thou, abo no chung pho sa nai. Chung no ADC ni hoite wo to bo to taoh wo chini yak wo land ni power kuno kroi khong bai ye chung asuh asuh rimai. Land chini yak wo jodi se power phai khe, odur bobisot wo jodi se chini yak wo khomota phai khe, chung nischoi nai nai je brang no boro zaga ri ye tui ri nai bai ye abo bebosta chung khe nai. Abo bai ye no chung taoh wo chini bubagra Delhi wo chini Tiprasa rao no mthanng nai bai ye, Delhi yo thanng ye, central government bai kau salai tong ou je land ni power, land rights chung no ri ni ong thou, financial power ri ni ong thou, politically power ri ni ong thou, bibhinno chini demand no tong ou, abo chini bubagra je central government ebong state government khe tripartite agreement no gbangma chini demand point tong ou. Abo agenda rao jodi central government monjur khemo dei yo brang implement khe asing khe, odur bobisot wo brao zaga kuno problem nai ya, ang asuh jora sa rao ou. Are pho ta khe taoh chini yo khomota kroi mon bai ye chung samai ya je brang no ta khe taoh chung ha ri nai ba ei khe nai, ei sei khe nai, abo chini thing yo commitment rimai ma taoh chung chini yo khomota kroi, abo khomota ni bai, abo ni bai ang asuh bo no samai ya khou. Jodi se chini yo khomota phai khe abo lo ang assure ri nai, asuh hambai. Video bai tre nang krung ye tong di, Rajaha ni Khupo bai video kta mai sa nai ba panda.